Tá cluiche ceannais pellan hÉireann linn nuair idir na sean chuirde Ciarraí agus Áth Cliath. Tá anmhaig na fáinne chéile faoin námse agus sneart clí imreach go le imlíana nús. Stoi gra Áth Cliath ceannais feadh chudmhaig an tréimhse sin nach leis an mór sin a bhí Ciarraí gluicheach ceannais an nura by Jack O'Connor agus imar in iireachta ag canal túsa chuir le réú in na fáinne. Nar hagan na clí mór se stoi bíon chola gona caiinte céad na coimhlintí a bhaisán idir na himmaríon dáhíh agus beidir cean gona cín smú a bhaisán ar nuach ná cean idir David Clifford agus Mick Fitzsimons. Nar bhín Clifford Golfan Parca bíon chola gona caiinte cén chuí gur féidir ar stoppa ach in áíar stoi tá sé an teagar é sin dhéana. Fesach sa gluiche ceannais sin éire gur bé Chrissy McCaig an bheith bhachan an é sin dhéana ach scóir Clifford ní buinte sa gluiche chéine agus cégra McCaig ar a bhóig go leor gan am fósníir sin an Clifford a stop a scóir buintí gon sco. So tá neart clecht ag Fitzsimons a bheith Michael Clifford tuéis na fáinne castal ar chéile rionúirnta le blianta beag an nús. Stoi bais aige náthaldó a bheith ró ar má scóir linn Clifford trí faointe chéar faointe ón imirt ach má ligtar bhó beidir cool agus sé faointe scóir baid ar le blochlí. Stoi an tí bheile an forc ba Caitheann war an freisin beidir idir Conó Ceallainn agus Taig Morley. Stoi tá glóir caiinte tinta faoi chosan Ciarraí agus an féosa tá tinta aice le coppla bliana nús agus chud lárnach gon féo sin obair Taig Morley. Stoi bhíonn sé gur sí siar mar chosantóir breisio scóir an lína láthúil go minic a chonig mud san éire gur Ciarraí Pádraic ag imirt smaile heasach sa gléis sin agus fuair sé net seilbhéir an líród agus chuir sé teachirchtaí go Ciarraí. Béis go blochlí ag an úd céine dhéana le Conó Ceallainn agus é imirt smaile heasach agus an léir áil chuige agus seisina chroún sin agus an sin bhachéir Morley cinenne dhéine bhfuil se an fanach séan bhfuil se an Ó Ceallainn ó bharcáil. Cean gan na coimhlintí móra eile bhaistína tíre ná an cean na Lorna Parca idir James McCarthy agus Diarmaid O'Connor, so bíon daoine gúnaí caiint ar an tábhachtán leis an gá i Lorna Parca scóir idir blochlíos Ciarraí bíon daoine caiint ar Brian Fenton agus Jack Barry ach am líana don bhirt eile gimmert chomá sin gur beidir gur bin an cacin nach a bhaisán. Stoi leis an taithí atá ag James McCarthy tá sé gur an míú mán i léir na ruchtdal níos mó 9 duine le riamh. Beidir go an taithí atá ag cineannach sa gaibhlinn idir héin agus O'Connor tá chudúin níos óige ná.